family. Mrs. Josefina Pascua and family. Mr. and Mrs. Wilfredo Galinato and family. Mr. and Mrs. Frederick Valdez and family. Mr. and Mrs. Leonilo Rubang and family. Mr. and Mrs. Ruben and Rowena Amano and family. Mr. and Mrs. Joanna Dating-Ginoo and Salvio family. And the Mr. and Mrs. Dominador Cortez and family. Kakabsat itangal daw, rambakan tayo ti panagfiesta ni Apo Santa Monica, ti patron ket kataleg tayo dito ay cluster 2. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at kumakata kayo. Salamat tayo kayo kararagan, nagdi kakabsat tayo. Di mawat itulang na may karakawada, ni Norma Di Julian, ni Erlinda Mayrina, ni Rinalda de la Rosa Mitis, ni Helen Alcantara, ni Raylin, ni Naida Feria Galo, kastamo ti panay kararag ti Kararwal, ni Chrysler Francine Tagaka, kakabsat ni Santa Monica, iso ti kinani San Agustin, ing karkararag na ti panagbalbaliw, nagsanto ti panagbiag na, dawatan tayo ti panangibabaet na. Tapno nga may karita yung makirano ti tilag na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo at pagbabawian tayo ida. Tatay amin ko na tayong agkon pesara, iti Diyos sa manabalin amin, kaya tayo may kalaksa, tasya nakabasula, iti panunod sa o aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko na, iso magpapakaasya ken Santa Maria ang nanay na Berhen, kadagiti amin ng Lides ken sa Santos, ken kaya tayo may kalaksa, ay kaasya kumati ako tayo na Diyos. Kaasya na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan na iti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon.
nagladladingit, natignay ka kadagiti luluwa ni Santa Monica, ket pinagbabawim ni Agustin nga anak na, babaen dagiti karkararat da nga agina, ipaay mo kadi, kamapudnon mi ababawian dagiti basbasol mi, ket maawat mi tinarasi apam makawan mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarigan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti gana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti Sirak. Nagasat ti lalaki nga asawa ti naimbag a babae. Agbiag iti mamindwa iti kaatidtog gapo kenkwana. Rag-o ti asawa a lalaki ti napintas nga asawa ket agbiag asitatal na. Ti naimbag nga asawa a babae maysa kadagiti napateg a bendisyon, a maited kadagiti agbuteng iti Apo. Uray yung nabaknang wenno na panglaw, kadagiti kakasta a lalaki, na nagsakda ket kanayon anaranya ti langada. Ragsak ti asawa a lalaki ti naimbag nga asawa. Dagiti kabailan na nga aramiden, papegsain na ti asawa na a lalaki. Maysa asagot manipod iti Dios ti saan a managsao nga asawa a babae. Ti kasta a panangmedmed saan a mailadawan ti sao ti kinaimbag na. Tinatanang nga asawa saan nga agibos ti pintas na. Maysa a kababalin daytoy a naligat a rupoden. Ti pintas tinaimbag nga asawa, iti nadalimanek ataeng, kaslainit iti agmatuon nga agranranyag iti tangatang ti Apo. Ti sao ti Apo. Ken ka o Apo agdatal na iti puso. Ken ka o Apo agdatal na iti puso. O Apo, saan ang napakangwad to'y puso? Saan ang natangsit ti panagkitkita? Diyak tamingen dagiti na indakla na banal. Wenno dagiti narikot adyak matukod. Ken ka o Apo agdatal na iti puso. Agdal na ken agorimika, kas maysa maubing iti saklot ni inana, wen agdatal na iti puso. Ken ka o Apo agdatal na iti puso. O Israel, agtalek ka iti Apo, manipod ita inggat inggana. Ken ka o Apo agdatal na iti puso. Ti Apo at ang mga katatayo. Iban na kayo nagawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Napan ni Jesus iti maysa nga ili a managan na in. Kinmuyog ken kuan na dagiti adalan na ken ado at tao. Ini makasidag iti ruangan ti ili a pag-isumat arumuar ti maysa a pumpon. Tinatay iso ti bugbugtong nga anak a lalaki, ti maysa a balo a babae, a kinuyog ti ado at taga syudad. Naasyan ni Apo, idi makita na ti ina, di ka agsangsangit, kinunana ken kuana,
Imasideg ni Jesus, ket inigaman na tilungon. Nagsardeng dagiti mangbakbaklay. Kinuna ni Jesus, baro, ibagakken ka, bumangon ka. Nagtugaw day dinatay ket nagsao. Inyawag ni Jesus ken ni inana. Nagbuteng dagiti amin na tattao ket inday-dayaw day ti Dios. Nagparang kada tayo ti maysa na indaklan na propeta kinunkunada. Sinarungkaran ti Dios dagiti tattao na. Nagdinamag ni Jesus it entero a Judea ken kadagiti kabangibang adagdaga. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Happy Fiesta. Tatap pananambak tayo ti Fiesta. Itong bigat at dapunpon, kaya nantay makasingit, pero ti Rabi at damang misa ti nga naka-schedule ti sa Bali. Anyway, kung mabalit tayo mo lang na dito ko mo bubble feast, kung naman natin mabalit mo na ialis niya. Pero ang bakan tayo, ni Santa Monica, amo tayo ti kabibiyak na, istorya amin nga papadi daytan, nga ti karkararag na, nagbalbaliw ni San Agustin, babaero, mamartag, basta nandiyan na ganang problema. Nagsangsangit ni Santa Monica na abay, bayag na yung karkararag na. Bigla nga nagbaliw ni San Agustin, nakakita ti Biblia. Kunana kanya na di Afrika di sa uda, tulilege. Get and read, alaon tabasaon, binasa na, isot nagbalbaliwan ni San Agustin. Ngam bigbigan da, agapo ti karkararag ni Santa Monica. Iso nga nagsantungad na naisurot ni Santa Monica, nagsantol San Agustin, nagsantungad. Kaya ti pakaistoryaan na nga ababa. Kaya ito'y umuna nga maibasa, ti libro ti Sirach, kadwa may mga lalaking sa dati Sirach. Kunana na Dragon ti asawa lalaki, tinapintas nga asawa, ken adbiag asitatal na, kunana niya. Gasat ti lalaki, ti haan nga managsao nga babae. Di pa'y malas kay amin dito. Ito manatat sa kunana na nagpintas, bendisyon kunana na Uri na ba nang ulo katagan, naragsak ka na hindi pa nagbiag na, ragsak ti asawa lalaki, tinaimbag nga asawa. Nya di kunana, may sa asabot iti Diyos, ti saan ang managsao nga asawa babae. Ay manipon idi, ano ti ka, dito maratat mga babae din. Udang natural nga ta ti babae ka managsao. Kasabot ko na iso ako na nuhan nga managsao ti asawa nga babae, naranyag ti rupa ti lalaki. So wala nagsisip nga, ti rupa ti lalaki. Kapilitan na purbay puro na kuno kay kaya na pa iti managiiyan nga nagkabuji talo-talo nun sa kita. Kad piman mo dagiti babae ito na inrorumanda pay gamin mo naman nagsaon kayo. Dapay may nagtrabaho ijay akong bintaw, rog-rogi mi pay lang isyat ka, at damang teteksan, agawin ka haan. Pananagot. Karikag naman tayo. Wala yan. Tipintas, tinaimbag na asawa, kunana, nadalimangat na taeng. Wow. Kasla init nga, matuon nga, gran-gran niya, iti tangatang, dahito iti, kasla kumagasat. Adumot akad kayo daytay nagasat nga maayo-ayo di lalaki. Hala ano gadto maganin ka. Ilalaon na iti asawa na babae ta mabuteng da nga agmay-maysa. Kala ko man na niya no kaya mo garod nga matay ti bako mo ako ta pa kabuteng na agmay-maysa ti lalaki ta adda dagitay trabaho ti babae nga narigat nga aramidon ti lalaki. Kita sagad ka na mas masitas ang malaksit mo ano may stramo la dayta nga lalaki alisaw. Kada diyan nari adda dagiti narigat nung dumaan anusan di lalaki taapaya. Mabutan mo nga maawanan. Nung diragsak na anong saklatan pater so na daduma na dardaras nagtulang ti lalaki. Nasanay ka so ano ti tulang na lalaki ore bubok. Ano ti tulang Kaya ragsak ko na ngam na isa na liwliwa ka no ti asawa lalaki mo iso ka no naranyag yarupa nila kayo kaya nga sa uwan wow ada sing-sing patiyaw
Kung natarupan la kayo mo, hindi pa may drawing uri ni Michael Angelo. Hindi pa nga ta makaplastaran. Dayan, relasyon ko na, dayan, kinagasat. Kaya nga mga detitibag-bagamot ni Sira. Isumurot ko na dyan is all about relationship. Uray ba nang wala maridriga, mabalinti agbyang asiraragsat. Dayan, uray no adok bartam, uray kontraktor nila kay mo. Uray adok ting kwartayo kadaluglugan nyo nga nagngingina, no agluluwamot dyan babae, ay kaawanan ani. So about relationship, kuna na daytoy. At damang kinawan, no kas ang kinapatid ba ita, di pa nagdangdangkay, panagsinsin na rangay, agin nanos. Kinusumanaon bakit mo, isusursurong ang agkurkuri-kuron, agtulad ka. Nung ti pagarmas na dali lalaki, uminumdan, tap na uray na niya kung kunan bakit ang kaanya. Kung kunan na tayo. Na kayo mga lalaki gamin mo tayo, magamit kayo maghangkay, magamit muna na kaang dud mo at marunong mo, di ba kayo panagtutulog, kasumret ka, kapitak-pitak, at ibartag mo, kaagrurot mo, at daldalos garot, di ka sumana ako. Yan. Relationship. Kasi ano nga pa nagtanggay? Hindi na ang tingin kas la ibagbaga na dito eh. Kinasaya ako, kuna na, uriba na kayo. No, aglagaling mo di may sa, uray no, dami nga sa liwat ko, mabubutan mo di may sa, isong nga uray no, simple lang, di pa nagbiyak, no, may tidang-dang gayda, ay kinapaot na biyak ko na. So, nalaka ka nga nabalo nga babae. So, manao ka siguro. Nagpakamatay nila kayo mo. Dayay. Dati mo ibang helyo. Apay mga dati reading. Napunpun na bigat, ha? Dati baro. Mapanijay na ini ako Yesus. Agsang sangit. Apat na ipunpunan. Agsang sangit. Agdudungaw ka. Amoy pa nagdungaw. Awan sa mutan. Awanan da kami ka, ako na ikabisak pa dagay dungdungaw dagay akong ni ide. At dapat ang tini nga nagdungaw ide na tayo ni amang ka. Ay, kasinsay! Na, kumusta ang tudainan? Alaon na kang tatabako, dahil pang nandilakin, datagat tabako nga tigbulbulsa na mga ipawit. Kasapin ko, wala na ako sa purong. Hindi ko ang bigla nga nagsaaw. Apay nagsaksakay. Hangga ka naman nagsaksakit ka sinsay. Hindi ko ang lino ko na. Minsan ka dungdung awang at dati sa amin. Ato na kita nalay ka dumudong aw hindi. Awan samot na ta. Apay natin nga babagatan niyo mo. Awang mo nami, high-tech mo gamit tidong autatan, magbayad ka lang di 3,000 at dadadya ka kantan niya. Nga abalayan. Last night ka, awang mo doon, nagsasangit ka na aglid-liday. Agraragsak na nga sisiwit. Kung wala na yan, tinatayan. Ama na nga, kasi kausot tayo. Kita niyo. Kasi man na tayo, tinangkan tayo na agsipot-sipot ka. Kung ba, natayo lang na rutin, agsipot-sipot pa lang. Awang mo, ay tekan, awang mo ti agwan, awang mo ti agdung awon. Awang mo, dagay na po, kaumutan, ang sama, pa'y may kami sa dagay di ubin mo niya ti, di dan sa pa'y makaunti dong awon. Agdung awon, dito'y ina, nasaraka na kita ni Apo Jesus. Di jila dingit na agos tabhalo, kanya dagamin ti balo, apay na nakakaasi, di jila anak na tinamnaman, natay pa'y laang kanya dati balo, nagbaling nga nakakaasi ti biyag na, taapaya, tilaang agtawid kanya, dahil kultura, dahil panahon ni Apo Jesus, itami dalis. Anya ti kultura da, lalaki laang agtawid, awan matawid ti babae. Isong ano na nabalo, agbaling nga nakakaasi. Kanyada, tatamutan, dagiti balo, dadong kwartada ah. Gasambot ka, kung may kakumaray, kung nakaka, uwoy, nagsisiksi dagiti balo, kita ang itarupa, talaga nagpupunaw. Kaya tante ako lang. Naluwatan niya.
Napilararamidan nyo dalamadamag ko talaga na. Dayay. Kanya dati balo agbali nga nakakaasiso nga idinatay dito anak na permiti ladingit na at sangsangit ngam inikan ni Apo Jesus tinamnama anya tinamnama pinaungar na dayjay ubing kaisulaeng ti makaiyangat iti biyag na tabalo nga ron. Iso nga inikan na tinamnama ipakita na tibilad na dayjay ije ubing kunana bumangon ka bimangon nagsao nagsidsid daaw da amin. Kano i-relate tayo iti piyesta tata kasi mo lahat ni Santa Monica. Tiladladingit na nga ni Agustin nga anak na di niya ro babae womanizer mambarta at dami nga bisyo kuna na mag-iyay pa na. Kinakabaybayag din karkararagan na nagluluwa ni Santa Monica nga mga karkararag. Katat ka insublina nagbalbalyo ni San Agustin. Nagbalin nga obispo, nagaramit kilintag ti simbaan, ano dagiti moralis na isuna dagiti moralidad dagiti lintag na na sursurutan tayo ti simbaan aging gana nga nagsanto. Kano niya ti kungkunan na dito on may San Agustin mo ang agwa pagtuladan. Nga anya tinapintas nga San Agustin. Oray kas ano kadakas ti tao at galang ta lugar ti panagbal baliw. Oray kas ano nga kadugyot ti basol kaararyan nga basol nakaalalas nga basol at galang ta gundaway nga panagbalbaliw. Ngam nukit kitaan tayo ti akeg ni Santa Monica di panagbalbaliw nang rugiti karara. Kitaan nyo niya? Di panagbalbaliw nang rugi iti karara ni Santa Monica. So ano kaya mo agbalbaliw nila kay mo tapnohan mo ungtang na kanayo ni kararag mo. Mga may kakararag nga ayo di pa ila ma-stroke. Madi ano dyan nga kararag. Di kamayatan nga rin no ti ikam ti kay papulutan ng makanayon ti leksyonan at no ma-stroke at nagahan to umininuman. Madiman. Kararag. Kanya mo ti kararag mo kinibaka mo na sumanaw. Ako di pala agmangmang. Kung mga niya naga na tayo sakit na tayo at nanating ni wala. Mumo amoy di sa momo mo. Di pala agmo. Tekan dati asin nga kasi nagsakit-sakit ni man tubig ka tayo. Abong mo ti kasi jaya. So ti kunat ka. Ay adda pala. Agmumo ko madali ti chismosa. Awan to kang makinisa. Nagmumo na ana. Kumunat lang. Hindi jay, ayan na gana. Pinagdokon na kararag. That's the paibagbagan na ni Santa Monica, the bilag ti kararag. The power of prayer. San Agustin, imagine nagbalin nga naka-grigad nga agbalin nga from sinner to saint. Managbasol nagbalin a santo. Apaya because of prayer. Dua ka puntos, ulitin tayo. Kasano kadakas, kasano ka naman nagbasol, at dagundaway nga ag babawi. Iso nga tilintag tayo ti simbahan, haan nga mabalinday tayo, no nagbasolan, binitay unhaan. Ikan tayo ti gundaway nga ag babawi. Titulbog di pa nagbalbaliw, umuna kararag. Natatag piyesta tayo, kanya mo ti kararagan tayo. Anya mo ti kaya tayo nga gunodin kini ang Diyos nga nabayag tayo nga ikararagan. Kini Santa Monica ko uri la agluwa. No hanggang pa nagluwa nga nagkararag. Naratobay na. Padasa yun natin kararag na talaga nga isang itam ti uray lang nga detay kasla awanon. Yan, kararag ti bilag na ti ay nagaran pangurugyan ti panagbalbaliw. No nagkararag ka, hampay na pungpan, baka kurang tayo. Nabayag mo ikararagan, baka narabaw tayo. Hindi mo ila sumangsangkutan, baka anong tayo. Yung haang ka, di persistence and praying ko na nalayain niya. Talaga nga ipapilit tayo, nababalik isangit mo, haang ka nga mauma, taddan tulata. Dahil napintas na pagtuladan tayo kini Santa Monica, iso nga nagsanto, iso na, iso ti pagtutuladan nagitiim na, ti panangikarkararag.
nabilag ti nabilag na pintas sa pagtulad dagiti inna para ti kararat kadagiti anak da. So mata kayo nga nanang lula no kaya yung magpadi dagiti anak yo. Kararatan yun. Hanggang nga agir iimot. Dahil mo nga iimot doon at doon pagpadyong ta ako. Ay, non-father, sayang. Kung nakmot ka dagiti upin mga asawa kati kaubalin nanang mo. So, sumanang tao. Kararat. No kaya yung nagpadi, kararat. Ang pinagpadi nga taga dito. Aguyaw-uyaw ka itipadi, awang may padi yun. Ito nagawin na ka, dami uyaw-unyaw. Kaya nga, aguyaw-uyaw ka, aguyaw-uyaw tipadi ta, ha? Awang may padi yun. Manya ti masapot tayo. Diyan, karat, anya ti kayat yung amin niya, anya ti ambisyon mo ta anak mo. Anya ti kayat mga pagbalinan. Nalalaki babae, so kung nga dapay jambori ti altar service di karma, nagmayat ng kitkitain. Abang panunutag ka no may santo kung magkadagiti pagpadi mo na agmadre. Una mo dahil ka may santo mga mangidaulo ti ili. Kada formation na, ada na sa isaya nga kababalinahan nga nagmayat nga kitkitain tayo. Isugarod nga nay-nay na yun tayo kadi at karkararag. Hantay nga mga karkararag. No, diri kung daway nga da amuyo ti demonyo. Upayon na ka. Idalan na ka nga hangga at kararat. Nung ti kayat ti Diyos, adanos tayo. Ay haan tayo nga mauma, haan tayo nga agsartay nga at kararat. Ano nga kung daway ka magagaulan ti demonyo ti kararat tayo. Nung namay-mayat lang ta, kung naging puso tayo kaslakan ni Santa Monica si kakararat at ang tanayo. Dawatan tayo ti panangibabaot na. Sabay kumata maagdaan tayo ti anos, rekta, pinag nga at kararat. Nakatano nga rumbang ikararatan tayo, nagadong rumbang nga idaton tayo na ikararatan, kadawatan tayo ti pananibabaot na. Tumagdar tayo. Tayo mararaw kinapo tayo ng Yesu Kristo. Iso ti dalan nga agturong iti ama, babaan ti papatay na iti krus, ken ti panagungan na ipaay mo. Dawatan tayo tayo ipaay na kada tayo ti panakaisalakan. Ti daton tayo ngarod ken kuana, dagiti araw tayo, babaan ti panangibabot ni Santa Monica, ket kuna tayo. Apo denggen na kang kadi. Ako denggen na kang kadi. Kristo Jesus, dalan mo ngagturong ijay Jerusalem. Nang isursuro ka kadagiti nalabasam nga ili ken baryo. Ipalubos mo ngagsak na tilinteg mo iti iglesia, abinamon mo, ket may waragawag tinagan mo babaeng ti panarsuro dagiti mangidadaulo iti iglesia. Dawaten mi ken ka. Kristo Jesus, inunam anailet ti ruangan ngagturong iti pagarian. Pabelgem dagiti pangulo, ti pagilian mi ang mangisaknat, ti pagturasan, ti panagbiag mi. Nang runa dagiti maligrigat, tapno mailisida iti panagaran iti dakes, ket may kanida iti sumreg di tanaylet arawangan. Dawaten mi ken ka. Kristo Jesus, agsangit ken agnuret ngadto dagiti managdakdakes. Ikan nakam itinananay apigsa, asumaranget iti sulisog. Tapno di ka masurutan ti dalan ti kinadakes. Tulungan na kami tapno si tebker kami amang mga rakot iti nasantuan a panagbiag. Dawatan mi ken ka. Kristo Jesus, nagipangan, nagiinom, ken nangisursuro ka kadagiti tattao. Ipaay mo tilawag kadagiti kakabsat mi. Anakon laapan ti panunot. Puso ken naken na tapno mabigbigda. Ti gaddam ti biagda iti
ket dida sumyasi iti dalan ngagturong ken ka, dawaten mi ken ka Apo. Kristo Jesus, tinarigagayam ti panakaisalakan dagiti amin na tattao, ket inawat mo iti panakatay iti krus. Ilukat mo kat kirwangan ti pagariam ti langit dagiti kakabsat mi ngaymunan a pigmusay. Dawaten mi ken ka Apo. Agulimat tayo tayo dawatin dagiti bukod tayo apangger. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Intay mo di karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat itulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dinggan nakangkari. Apo Yesus sa Kristo, dinggan dagiti kararag nga idaton mi ka, ken mangnamnama kami, itinapnuan ayat na panangipangag mo, tulungan na kami nga agbalin agimong dagiti mamati nga agtalekken ka, dawating mi dayto iti panangibabaet ni Santa Monica nga patron nami. Amen. Ayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Tiya po atin na kumain sa natin kay Ima. Ken kay pakay daydayawan, ken pakay gloryahan dinaganda. Ken kastan may tapagimbagan tayo, ken di kadagupan, di nasantuan ng iglesia na. Ako awaten kad asi dagiti karkararag ni ken di panangidawdawat dagiti sa santos kada kami nang nangruna ni Santa Monica agyaman kam kadi tapno aywanan na kam kadi tapno mayrok no yung miti umiso pa nagserbi kadagiti altar mo gapo ken Kristo nga ako mi. Amen. Ti ako adda uma kada kayo. Kastar kumami Itag ayo dagiti puspos kayo. Dadan sa katangay tiya.
Agyaman tayo, iti Apo, at Diyos tayo. May karigat rumbe. Pudno unay, may karigat rumben, anong ni, kat pakaisalahanan ni, ada kami iti amin na tiyempo kendiso, agyaman kam ken Apo na sampuan nga Ama, man nakabalin kadag nanayon na Diyos, gapo ken Kristo nga Apo mi. Taaramidam ati iglesia, ibunga na adi agresa, ti baro apakakitaan ti kinasimpet, babaan ti nakakaskas tao apan nagbiag dagiti sa santos mo, ket ipaay mo tinalawag apaneknek ti ayat mo kada kami. Kas tapay ababaan din isang sangayan na pagpatulad da, maawis kaming agdiag, tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan. Ket babaan ti makaayayo ken ka apan nangibabaet da, ipaay mo ta pannalaknib mo kada kami. Isot gapuna ang makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ket agraragsak kami ang mangidaydayo ken ka ket kunami. Pudno unay Apo, biig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin kinasanto. Dawatin mi ngarot, ipaing mo ta Espiritu, mamang pasanto, kada dito'y adaton, tapno pagbalinan, kat ipaay mo ida kada kami, abaging gandara, ni Apo mi, ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana intet kadagiti disipulos na, ket kinunana, alawin nyo, ket mangankay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagi, iso mahiyawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet at alpasanday di pa ng Rabi Ida, nangala iti kalis, nagyaman malinken ka, sana intet kadagiti disipulos na, ket kinunana, alawin nyo, ket uminong kay amin iti daytoy, kadaytoy iti kalis ti dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ang maibuyat to, ang maipaay kada tayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti pasbasol, aramiden yo daytoy, pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Gabay, krus mo kining ka panagungan, inakang salakan ka lubot sa nga lubot. Itingarot pa ng ilagid mi ti papatay, ken panagungan ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman tong ken katay paay mo ama ikari kami, nadagitoy saklang mo, gadag serbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysahan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayon tayak na anadyusan. Laglagi pang medeleyo Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pang pay Apo dagiti kakabsat nga pimusayan, asin inanama ti panagungar danto iti silong takaasin. Awaton kat ida iti silong taranyak mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten ni Apo, tay paay mo met takaasim kada kami,
Aramidan ko maamay kami kam amin iti agnanayon na biyag. Kat magiranod kam to, kinaing gasatan ng Birhen Maria na inati Diyos, dinagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kat dagiti amin na sa santo, ng runa ni Santa Monica, isuda anak kapudno, anak serbikan ka dito daga. Magikadwa kam to, kat met kadatwa nga magitan tanok, ken magidaydayaw ken ka, gapo ken Yeso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken ibisidong ni Kristo, ititimpoyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka, manakabalin na Ama, ti amin na dayaw ken Gloria, ikagnanayon, nga awan ti indana. Amen. Tayo mararawi ti Ama, kadwalgon tayo ti kararag, na insuro ni Apo Jesus, kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, kay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Iddam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kata kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagas at anamnamain mi. Ken ti yaay na Yesu Kristo anang isalakan kada kami. O ako may na Heso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti bakit kada kayo, kapya naggapukan niya, titad ko kada kayo, saan kadagiti basbasol mi tininningan, nuligat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkay kaysa, si kanagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti indana. Ikapya ti apo kan kanayon kumakadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay kami kapya. Amen.
at kaning ibasbasol kilubong, nagasat tayo na ayaban, itidayto ay apadayana. Ako na kay na ng pinasal sa ulo ay magtuntoy karako. Manakabalin katagnanayon na Diyos, Ama ti amin aliliwa ken kapya. Da kami ang pamilyam na buornong kami amang rambak kadagiti sa santos mo ng runa ti fiesta ni Santa Monica ken agdaydayaw kami tanagan mo. Ipaay mo ka di sakramento nga inawat ni Abbalin at tanda ken talgit
iti agnanayon apan na kaisalakan mi. Kapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti indana. Tugag tayo ang pagbit Apo. At gimungan niyo nga nangibaga nga at babalik na tulong para dito'y panakabubi na dito'y simbaan niyo. Yaka mo nung mabalin nga ito, tanagkasamot. Yung nabubidaan tayo, kasta, baka tataulan lang ito. Baka masayang ito lang. Ikarkararag tayo kan makas pangaligan ta, may tuloy tayo, baka mag-chat tayo kung makasamot, baka madadakong lakal niya. So, naidulin ko lang tapay Apo, kitaan tayo ito, pagtutulakan tayo. So, mabintas tayo malaki, di pumakan, dahil yung mga partiti, yung mga langan mga referent tayo. Gawa na? Kaya nalakang. Pagkas na din pinagbiliwas kinikan na ito sa'yo. Na ito sa'yo yung kanak na ito. Ay, huwag mo ma-repair, mabalin. Di dyan kwarta. Kung maka-order tayo iti pagbubida, lumalpas di dyan project tayo di dyan, di dyan carpenter di dyan. Mabalin na, mabalin lang at re-repair na nato eh. Mabalin. Mabubidaan natin ito mapapintas na ikada di dyan, tit-tit at no, nabibintas mo na ito. Kada kayo nagdamayarayan kayo, kada duma, ang langin di dyan pamilya, nasaya at launay. Diyan kay multo tayo akin, no, damay tulong ni Disimban, iyan yung tabot na ng may bagbagan, makamukat ka. Damo lang project tayo lang din ako. Dandali mo din mga medyo aglip-palipas. O may kumpidan natin pinto tayo dyan ko. At orayan tayo dyan, nagorderan kay plastic ceiling. Tayo sa pinaikadol, awag ka nung pay. Handa kayo nagitiligar. Barbaring ako, katararag tayo lang tatahan. Tuloy lang tamat naman kay utputaan. Lata mo tiyo mo may nagakagsat, maki-ataraya at maki-tintinulo mo, may kailata mo, masamo yung noon dyan may balin yung itulong para kaanta ka na merian ka, nasayahat lang muna, kasi pa iso magkatangan tayo, para dugagi tayo. At kung pati ang makaawat tayo project tayo, anyway, punakmag na panawag kung magkadayta. Kung pa yung nagan yung ropa, ipamaki, kumadaya. Kasi di mo tayo, mapapintas na ito, ropa, bunga mati, pamaki. Diyan mo nag-reflect, on bibigyan tayo ng pagkararalan, di ko bunga na dyan pamaki tayo. Pagkararalan tayo lang tayo, pagtutulagan tayo kung ano saya at nangura ito ng ganda di malpas ijay tayo sulat yung may trabaho at no nasaysaya at maglaan. Kagyaman at itultulong ka na ayap yung Apo. Kaya Apo, ang tapumata ka tayo. Kondisyonan na kayo, di man nakabali na Diyos. Kaya Ama, kindi Anak, kindi Espiritu Santo. Malpasan din na Santo na Misa, intayon, iti ayat, kaya kapya, ti Apo. Pagarabi tayo amin Apo, happy fiesta.